Okay, servisyon ni Mandawi. Apon, Reggie. Ay, Jamil. Reggie, tagak. Saud. Iya, itu harap. Paundakan na yun, oh. Grabe, eh. Lupat pa na yung Agila sa tawasan Mandawi. Asa gitu yung Marcelo? Asa Chucho? Umad mo lang sa Chucho. Marcel tuloy yun, no? Okay, 1-0 na. 1-0. Servisyo po. Ah. Okay. Hapon. Marcel lang yun. Bola sa ating bunuan. Servisyo Jajat. Hapon. Jajat firing. Out ball. Out ball. Ono zero. Pabor sa ating Mandawi. Servisyo Reject. Ay, Cici. Tuapon. Ay, kuha pa. Jajad, ay, ginapasan mo. Smart play coming from the silent assassin, Reject kaban. 2-0 na mga kababard sa atong game 1 of the best of 3. Service of the silent assassin. Marcel, let it fly. Wah, Jubil Ducante. Banging, pero too strong. Out ball. Once again, we would like to thank the sponsor of this one-day event here in Barangay Katuluhan Dalagit. The barangay officials of Barangay Katuluhan headed by Barangay Captain Maria Juan Amaya Mayol, SK Chairman Kenneth Bilayo. Atong organizer, si Konsihal Petronilo Irinja. Laye, lupo na ba? Bang! Bagtos! Tara! Observe, inside, says the liner. Nailiner na ito niya. Nananggapuan ka. Kita kayo niya. Kita kayo CCTV. Lag. Apon. Tris. Ono. Servisyo dahil high flying spiker. Jubil Ducante. Apon. The pride of Dalagit. Attacking. Answer by Jajat. Apon, wala. Goodbye na pon. Side out. Servisyo Marcel. Reject to Marcel. Reject, wala. Kamang na. Kamang Bilbin. 2-3. Servisyo. Para iguales. Reject Sagang. Sagang yang what a shot. Ngigag ko na to. Ngigag cutting na sa ilita sa asin ay. Pero out. Servisyo Marcel. Rejected line. Marcel. Out of control. Iguales Luis sa atong game 1. Bola sa ating Mandawi. Here comes Hapon. The pride of Dalagit. Tagak. Kuha pa. Hapon. Agibalikan. Perfect shot at the perfect time. Big shot of the ball game. Servisyo Hapon. 4-3 na. Agay Reject. Bang overhead. Out ball. Puwag sapatos Reject kaban eh. Air Jordan. Servisyo Jajat po rin. Sagang ni Jubil. Ay, giday ba ni Hapon? Pikha na Cici. Sabit. Ari. 4-3 sa natong skora. Pabor sa ating Mandawi. Ala, tagak. Ay! Bang! Pikha din si Paksit Bilbil.
5-3. Shout out kay Boss Eugene Parwil, natin na sa pagpagpagkanan. Boss Eugene! Change court! Oh, this halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricela Tunin Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. O kang din sa lublak niya sa Ilaya Lumanog. If you are in need of durable lublak call, din sa lublak diyan sa Ilaya Lumanog. Shout out Boss Jones Alyunar. Last. Kuha out full. City 3. City 3 na sa game 1. O patang labaw sa ating Mandawi. Service origin. Janjan. Janjan nakatungkod. Agay. Wakabot. Noibi. 8. Ini para Noibi. 8-3 Jubilukan di Pairi. Marsil. Noibi 3. Last 3 na ang Team Mandawi. Servisyo Rigi Kaban. Cici. Okay, bahu Marsil. Undak yun. Okay, nilumpa na bola out ball. Servisyo Rigi Marcel out ball 11 for the winner. Para daw sa game 1. Servisyo Rigi Cici Tuhapon ang Janjan Bumbati agay daw na may daw kang Team Mandawi sa game 1 at ang inyong mga kabobirds game 2